Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 4, 18 hari bulan 8. Begulai enggau aku Bumawin kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Pemutus Peresa Sijil Tinggi Persekolahan Malaysia STPM 2021 Menua Sarawak ngerikut ke purata nilai gred keseluruhan PNGK 2.71 ianya antara kedua pemaduk manah dalam tempoh 9 tahun sistem modular STPM ditumbuhkan. Direktor Pelajar Menua Sarawak Dato' Dr. Azhar Ahmad madah ke PNGK-nya niki 0.06 nanti dibanding ke bak tahun 2020 nanti ngerikut ke PNGK 2.65. Dato' Dr. Arshar madah ke 5,769 nembiak udah ngeregister ngambil peresa STPM 2021 di menua tu hari 81 Palan Register. Hari penyampaunya 5,745 ikut ianya nembiak sekolah lalu 24 ikut nembiak ngati ke diri. Secara keseluruhan, kohort STPM tahun 2021 ini telah merekodkan seramai 5,532 orang calon sekolah bersamaan dengan 98.42% telah berjaya memperoleh sijil STPM berbanding dengan 5,454 orang calon bersamaan dengan 98.23% pada tahun 2020 yang lalu. Daripada keseluruhan jumlah tersebut, seramai 31 orang calon iaitu 0.55% mencatat kelulusan penuh 5 mata pelajaran atau 5P. 3,968 orang calon bersamaan dengan 70.59% pula telah lulus penuh 4 mata pelajaran atau disebut sebagai 4P. Yang madah ke 870 ikut nembiak atau ke 15.48% lulus penuh 3 subjek, 411 ikut nembiak atau ke 7.31% lulus penuh 2 subjek, lalu 252 ikut nembiak atau ke 4.48% lulus penuh ambis nadai sitik subjek. Ya berjakuk munyinya bak pengawat tik mantai ke pemutus peresa STPM 2021 menua Sarawak bak Dewan Sekolah Menengah Kebangsaan Kubong di Limbang. Berbak ngaunya Datuk Dr. Azhar madah ke 10 buah sekolah di menua tu udah boleh pemutus peresa STPM di mana ting rekod ke PNGK ngelui hari 3.0 bakal SMK Baku Kuching, SMK Sacred Heart Sibu, SMK Batu Lintang Kuching, SMK Merbau Miri, SMK Sungai Merah Sibu, SMK Green Road Kuching, SMK Kampung Nangka Sibu, SMK Saribas Betong, SMK Tunghua Sibu enggau SMK Asajaya Samarahan. Siko hari nembiak tinyulut ba peresa STPM 2021 menua Sarawak ianya Brian Lim Kien Seng berasa gagati laban boleh pemutus peresa ti manah. Saya amat berasa bersyukur apabila saya mendapat keputusan 5A kerana saya memang telah bertungkus lumus untuk mendapatkan keputusan ini dan guru-guru, kawan-kawan saya, ibu bapa memang juga memberi banyak sokongan kepada saya. Masa dapat komplet ni memang terharulah, memang gembira sangat, memang tak sangka sebab boleh dapat yang ni, sebab kira macam saya tak mampu lah, tapi tiba-tiba pula dapat yang kita tak jangka, jadi perasaan tu memang bercampur. Siko nembiak hari SMK Suai madah ke penguji ti tapi maya pengelekai COVID-19 subak ukai nyadi ke penanggul ngagai ia boleh pemutus persa tinyulut. Saya rasa bersyukur kerana dapat 4.0 untuk STPM ni sebab kami orang kan MCO 2 tahun, jadi mungkin lebih susah daripada yang lain. Ya, jadi kalau untuk yang seterusnya saya mau sambung universiti lah, kalau boleh the top 1. Lalu siko hari pengajar SMK Seribas Debak, Lole Ibrahim madah ke pemanah pemutus persa balan nembiak ya tahun tu ngasuh sekolahnya temegah hati. Sangat-sangat berbangga dengan pencapaian yang ditunjukkan oleh pelajar-pelajar SMK Saribas kerana saya percaya mereka telah berusaha dengan begitu gigih sekali, terutamanya dalam mencapai pencapaian yang begitu baik ini, dan syukur alhamdulillah tahun ini SMK Saribas berjaya melahirkan 4 orang pelajar 4A atau PNGK 4.00 berbanding tahun lepas 3 orang. Berbangunnya Sekolah Menengah Kebangsaan Green Road di Kuching ngayan ke pemutus ti konsisten ba peresa Sijil Tinggi Pelajar Malaysia STPM kenyau ari taun 2015. Ari ti diperati ke RTM sehari tu tadi ngayan ke nembiak STPM gaga ti nerima pemutus idampu ti diatur ba Dewan Sekula nya. Sida ti dirandau RTM berasai sinu ati laban pengawa belajar maya timpuh pengelekai COVID-19 chukup mayuh penguji lalu diatur chara online. So we have to go for online classes, so it's harder to ask teachers questions. So what we do to keep each other motivated is that we often have study groups through Google Meet, and we also like we ask questions to teachers through WhatsApp. Maybe cannot ask the teacher physically. To depends on your discipline. Discipline is the most important. Ngagai Daniel ti bulih pemutus peresa 5A megak berkongsi ke cara belajar ya, ti ngeberat ke pengawak nyedia ke tanya ngagai diri empu. So just rereading the text or the passage is actually not useful enough lah. Even though highlighting, that's actually still not enough. You have to do exercise and keep recalling what you have studied. Berbangunnya pengetua SMK Green Road ti dirandau megak meri pengagati ngagai balan biak apa indai kelebih lagi balak pengajar ti gawa enggau bebenar ngulih ke pemutus peresanya. So for me this a great achievement for SMK Green Road, and I'm sure that we work very hard again for the next cohort to achieve a better result for compared to this year. SMK Green Road ngerikod ke grade purata sekolah GPS 3.12 ianya pemerut tinggi dalam sejarah sekolahnya. Kalau 13 ikut hari 116 ikut nembiak STPM boleh purata nilai grade kumulatif PNGK 4.27 semua A, lalu 50 ikut lagi boleh PNGK 3.5 ke atas. Perkara pelajar ngau latihan teknikal ngau vocational TVET serta sains, teknologi, engineering ngau matematik STEM terus dikemerat ke dalam sistem pelajar di Menua tu. Sapit Premier Dato' Amar Awang Tengah Ali Hasan madah ke perkaranya berguna benar dikena ngada ke orang ti landia serta nyaup ngemansang ke menua ari sistem pelajar ti berpelasar ke pengelandia. Dato' Amar Awang Tengah pada ke perintah menua berat ke perkara pelajar dikena nentu ke sidak uliang ngasai ke pelajar ti menyana setipak ngau pemansang ke mayar itu. Ia madah ke atur ti merik komputer ngau perengka belajar ke bukai sebagai ari inisiatif perintah menua Sarawak ngemansang ke bala nembiak ti landia dalam bidang sains ngau teknologi. Kelimparinya perintah menua menggak cakap mutar ke isu sekolah ti udah jai serta ngangkat ke kualiti pelajar. Teks jaku ia dibaca Sapi Menteri Pemansang Menua Pesisir Datuk Hasbi Habibollah bab pengerami apresiasi pengajar berserimai ngau hari pengajar ke-51 Renggan Menua bab Dewan Suarah Limbang. Lebuh tingenang pengerami hari pengajar Datuk Amar Awang Tengah madah ke pengajarnya bempu tanggung pengawak ti cukup besar ngajar bala nembiak ngambil ke nyadi mensia ti berguna bab semua perkara. Yang madah ke mensia mayuh patut bergempung bergulai ngau bala pengajar dikena negap ke sistem pelajar di Sarawak kelimpah kaul kerjasama ari gerempung apa indai ngau pengajar. Ia madah ke perintah menua semampai berjalai ke tanggung pengawak tingangkat ke profesion pengajar di menua tu. 160 ikut orang udah nerima anugerah pingat perkhidmatan setia di bagi menua Limbang. Pengawak tinyuak ke tanda basanya udah dipenyadi ke Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Sekedar hari orang menerima tanda basanya ianya Direktur Upis Entali Air Menua Sarawak Insinyur Ahmad Deni Ahmad Fauzi ti udah gawak ba pengelama 32 tahun. Kelimparinya DO Limbang Supri Awang Said ti udah gawak 29 tahun ngau DO Lawas Ladian Atok ti udah gawak ba pengelama 26 tahun bisi megat nerima tanda basanya. Penerima kebukai mungkur 11 buah upis perintah ngau agensi tenyerangkum 8 upis ngau agensi perintah negeri lalu 3 hari upis perintah besar. Pengawak tenyuak ke pingat perkhidmatan setianya ketiga kali udah diatur dalam tahun tu dikena merip basang ngagai raban pengerja pengawak perintah menua ngau perintah besar ti udah ngayan ke kualiti serta pemanah integriti sida sepemanjai berjalai ke pengawak. Upis Veterina Sarawak JVPS sudah berjalai ke atur tinyaga serta nagang penyakit ari ti berampit nyengkau mengatur kimpin pemerhati bekal ngau tabin babi Afrika ASF serta penyakit kukut ngau mulut FMD kenyau ari bulan 3 tahun yang kemarin. Menteri Bertanam Betupi Moden ngau Pemansang Kanan Menua Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom madah ke upisnya megak cakah ngatur kimpin pemerhati bak sekedak genturung pendiau ngau kebun berdandang komersial di menua tu. Datuk Seri Doktor Stephen Rundi madahka aum ngau kimpin pemereti ati udah diatur begulai ngau orang ti nupi jelu ngau serakup orang nupi jelu di Kuching, Samarahan, Serian, Sibu, Bintulu sereta Miri Limbang kenyau kes keterubah diripotka ba Lawas taun 2021 suba. Kelimpah ari nya, sesi libat urus begulai enggau agensi ti bekaul udah dipejalaika sebedau penyakit nya berampit kelebih agi agensi ti nyaga pintu penama menua Sarawak sereta raban ti bejalaika servis pos enggau kurier. Raban ti nguruska penyangkai kapal enggau kompeni penerebai bilun mega udah diberi penerang sereta atur ti nagang penyakit nya ngelekai ke menua tu. Komiti Penyangga Penusah Ngenyit Menua mega udah diberi penerang bekaul enggau pengelekai penyakit nya dalam bulan lapan taun nyin kemari lalu minta semua agensi ke dipegai opis nya ngambika nyaup JPVS nagang penyakit nya ari ti berampit. Ba penerang media, Datuk Seri Doktor Stephen madahka atur ti nagang meli produk babi ari kandang endur ti bisi penyakit ASF berampit mega udah dipejalaika nitihka Seksyen 9 Braket 1 Ordinan Kesihatan Awam Veterina 1999. Dikena nagang penyakit ASF berampit ari siti bagi menua ngagai bagi menua ke bukai, Seksyen 36 Ordinan Kesihatan Awam Veterina 1999 udah dipejalaika lalu atur nyaga pengawa ti mai jelu mindah mega udah ditumbuhka. Atur nguji enggau nyembelih mega udah dipejalaika ti semina ngemendarka kebun nupi babi ti berejister aja sereta bisi permit mai jelu tupi nganjung jelu nya ngagai rumah nyemelih enggau opis pelilih menua ngambika diuji enggau ditanda sebedau disayat enggau dijual. Naka bulan tu, empat iti kompaun udah dikeluar nitihka Seksyen 60 Ordinan Kesihatan Awam Veterina 1999 iya nya nyemelih jelu ba palan ti nadai lisin. Berebak nya, menteri nya mega madahka protokol veterina Malaysia African Swine Fever udah dipejalaika dikena nyaga sereta nagang penyakit nya lalu ngaga diagnosis penyakit ASF kelimpah ari ngatur program pemereti ati ari media rama, aum enggau sesi dialog. Berita nya tadi ngujung ke berita Aiban kitai ke lemai tu. Sama-sama meh kitai ngericah ke pengerami ngintu bulan kebangsaan aram sama ngitau ke jalur gemilang. Salam keluarga Malaysia. Nyadi ngau tu aku Bumawin madah kediri mupuk dulu.